Läti meeskond siis punases vormis ja Soome meeskond oranži valge triibuga. Ja Soome meeskond on tuntud väga tugeva taktika ja manöördamisvõime poolest. Näiteks maailmameistrivõistlustel Soome meeskonnas ei ole väga palju suuri ja raskid võitlejaid, et nad ei saa mängida selliste raskete staatiliste rünnakute peale. Ja sellepärast nad liiguvad platsil väga kiiresti ringi ja püüavad vastaseid taktikaliselt üle mängida. Siin meie platsi peal on küll seda liikumise ruumi suhteliselt vähe, sest meil on väike plats. Aga siiski võib märgata, et soomlased ilmselgelt tegelevad lahingu taktikaga ja jälgivad, et kuhu ja millal minna. Soome meeskond ergutab omasid. Soomlastel on väga tugev meeskond. Sellel aastal Ukrainas maailmameistrivõistlustel Soome meeskonnal, kui ma nüüd mälujärgi eksi, siis naiste kolmeste tiimide kuld ja meeste viieste tiimide pronks. Ja lätlased osalevad meil rahvaste lahingu liigas, mis on siis idapoolsem liiga. Ja esimese rünnaku hoog on raugenud, võitlejad on juba väsinud, selline maadlemine ja nurgas puselemine võtab väga palju energiat. Tundub, et midagi ei toimu, aga tegelikult on kõik võitlejad väga pinges kogu aeg ja üritavad tasakaalu hoida ja samal ajal vastast survestada, et väga väsitav. Nüüd lätlased tegid taktikalise manöövri ja liikusid kõik ühte nurka kokku. Ja Soome saavutas ühemehelise edu. Käsi on okei, ma näen siit poolt, on peal. Nüüd läks käsi alla. Et küsim on siis selles, et reeglistärgi ei ole lubatud piirde küljes rippuda ja laba käsi ei tohi minna alla poole piiret. Ja esimese raundi võitis Soome, nagu öeldud.